Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und ja, heute spiel ich wieder Obduction. Ja. Ich renn hier immer noch über die Map, um zu versuchen, an den ollen Boom ranzukommen. Ik hebb jetzt wirklich schon, ich hab da hinten jetzt schon das Tor zugemacht, da bei dem Wasser, weil ich dachte, wir kommen oben rüber, aber oben geht auch nicht. Ups, das war ich jetzt. Entschuldigung. Und ich weiß jetzt. Ich hab auch schon versucht, diese Holztore aufzuschießen. Hier ist nix. Das hier hab ich auch schon versucht aufzuschießen. Hier ist Sackgasse. Lag hier nicht mal das Feuerwehrauto? Seht ihr das da? Aber das will ich jetzt nicht aufheben. Das hatten wir schon im ersten Teil gefunden, dieses Feuerwehrauto. Da geht's zur anderen Seite rüber. Da war ich auch schon so oft. Hier war ich noch nicht. Doch, hier war ich schon. Das ist bloß zappenduster drin. Und hier rum? Das kann man sicher auch nicht aufbrennen. Da muss ich mir jetzt was anderes einfallen lassen. So, hier geht's am Haus vorbei. Wo ist hier? Was ist hier denn? Ach, hier ist der Friedhof. Da ist wieder das scheiß Tor, was wir auch nicht aufkriegen. Und wenn wir jetzt hier raus. Oh mein Gott. Hier bün ik schon 'n paar Mal drin gewesen to gucken. Oh. Warte mal. Ik bruuk den Schweißbrenner. Aver dor kaam ik ok nich ran. Hier sünd ja de Gleise. Oder ik müsst versöken, dörch de Döör dor rantokamen. Wo is dat Ding? Ik bruuk dat Auto. Wo steiht de Karre? Wo heff ik de olle Karre stahn? Wi mööt an't Huus vörbi. Dor mööt wi hen. Wo kaam ik dor denn nu wedder hen? Vör allen Dingen, wo is dat olle Auto? Wo heff ik dat olle Auto geparkt? In de letzte Sitzung. Dat finn ik ja nie wedder hen. Hier hinten op de anner Siet. Wo heff ik de olle Karre geparkt? Geiht mi immer so. Ik park den ollen Mist irgendwo un denn finn ik den nich wedder. Ah, Gott sei Dank, dor büst du ja. Ach nee. Du warst ja. Nee, falsch. Okay. Oh. Dat spaart man sik ja doch. Dat Utstiegen. jetzt wollte ich an dem Haus vorbei, hab ich gesagt. Ich muss jetzt dahin, ne? Muss ich jetzt dahin? Ich hab's vergessen. Ja, da muss ich hin. Und wie komme ich da hin? Hä? Oh, hier ist wieder eine Weiche. Oh Mann. Ah, warte mal, warte mal. Ich glaube, ich habe eine Idee. Nee, die Idee kannst du auch vergessen. Ich muss drehen. Irgendwie muss ich drehen. Bis dahin. Auch wieder Sackgasse. Nee, nee. Mann, wie komm ich dahin, wo ich hin will, ey? Sorry. denn keen Gleisplan oder so wat? Hier drin weer ik ok schon, ne? Ja, da war diese große Anti-Baby-Pille, genau. Oh, warte mal, warte mal, warte mal. Nein. Doch, warte. Hoffentlich bin ich jetzt richtig. Ja, jetzt bin ich da, wo ich hin will. Aber da komm ich nicht ran. So vielleicht. Oh. Ah, seht ihr, wenn man da jetzt genau hinguckt, sieht man das in dem Aber das hat jetzt nix. Oh, ho, ho. Das hat was gebracht, das hat was gebracht. Jo, is weg. Ja, aber ich würd mal sagen, bevor ich da jetzt reingehe, warte ich auf euch im nächsten Teil und dann machen wir weiter. Und wenn ihr wissen wollt, wat maakt Harm als nächstes oder, aha, was hat er denn wieder gemacht, dann schaut auch den nächsten Teil an. Bis dahin, winke.